Sko, fyrsta skipti sem að ég sest upp í flugvél, að ég held, er til að fljúga þessari vél til Berlínar. Þegar þetta er skoðað svona aftur í tíma, þá vorum við í stærri heldur British Airways. Reynsla flugi? Við höfum enga reynsla flugi. Það var bara að signa sig og svo var bara að fara upp í loftið og... Ég var hann hálffullur og graðun alltaf og var að sýna mig eitthvað og setti hendurnar fyrir mig og það er urðu bara eins og þannig í dag. Árið 1952 tóku fjórir ungir ofurhugar sig saman og stofnuðu flugfélag. Var félagið stofnað af einskæri ævintýramennsku, fékk það nafnið Loftlínan. Þetta er sagan þeirra. Og við komum þarna inn á skrifstofu í Chicago og það er hérna svartur maður, stór og mikill og tekur á mót okkur og beygir sig og buktar og segir the line menn are here. Það voru sko við. Línu mennirnir. Þetta var algjört ævintýri. Það var varla komin að barsaldri þegar þetta hófst. Ég var nú bara komið með eitt, í mestalagi tvö hár á punginn þegar við vorum fatin að fljúga í beinu áætlunarflugi á milli Keflavíkur og Boston. Ég skildi þetta eiginlega aldrei almennilega, sko. Við vorum að reka þarna millilandaflugfélag. Og enginn okkar var með flugskiptinni og við áttum ekki einu svona flugvél. Ég veit ekki hvernig við vorum að þessu. Við vorum fyrsta árið sko vorum við nú bara með sjóflugvélar því að við hittum aldrei á helvítis flugvélinari. Við vorum svo litlir og það var nú betra bara láta sig gossa í Hvalfjörðinn og synda sig í land. Þegar mest lét flaug Loftlínan reglulega til 72 áfangastaða víðsvegar heiminn og voru starfsmenn félagsins á 9000. Já, strákarnir var að nýkurum fly business. Nú ekki hvernig þetta var en það var illutverð sem helst að sjá flugfreyðina, sko. Við vorum þarna með tvær stúlkur, alltaf með okkur í farþegarýminu. Við vorum að transitera þarna allavega, mér minnir eina vel. Og þær smurðu og voru oft sko alla nóttina áðurna lagt var í hana að smyrja brauð, fransbrauð og með smjöri og hangi geti og svona. Og það er alveg útlendingarnir lit ekki við þessu. Eitt skipti þá var engi matur tiltækur um borð og þessi djöflar þarna voru þarna sársvangir og ég setti þarna bara á sjálfstýringu og fór og kallkerfið og sagði bara nokkra brandara. Svo vorum við líka í kargó. Þetta áttum við að vera matvæli en það kom nú stundum eitthvað bank úr kössunum og þá voru þetta nú bara einhverjir menn í hlekkjum og við bara horfðum á hvernig hann og spurðum ætlum við að gera mál úr þessu. Svo strákarnir eru örugglega búnir að segja ykkur frá, þá var ég svona aðal húmoristinn í hópnum. Það var 3-kornabrauð, það var 4-kornabrauð, það var normalbrauð, það var flatbrauð, það var rúbrauð, það var maltbrauð, þetta var allt í boði. En ævintýrið var brátt á enda. Ný tækni í þoturhauplum skildi Loftlínuna eftir sem barn síns tíma og þurfti félagið að óska eftir greiðslustöðvun skömmu síðar. Þetta var einstakt í gervallri flugsögunni. Við vorum línumennin. Það var þyngra en tárum tók að horfa eftir félaginu. Að sjá alla þessa vinnu og alla þessa uppbyggingu verða gjaldþrota á einni nóttu. 3.5 mánuður farinn í vaskinn.